Тани куке мон кырӟан гожтӥсько ведь, мынам кылъёсыз котьку ик аслам уг луыло, но со понна но ответственной туж бадӟым вылэм. Заволокинэз ик верало ай. Со монэ школаын ужасько на вал ай мон. Гуртам, Ижингуртэ, директор висъя ик вуэ классам но: «Анна Васильевна, быстро к телефону, междугородка», ай соку телефонъёс ӧй вал на ай, сотовыйёс ӧвӧл. И Заволокин на связи, пе. Глазове мынэ мыныны косэ. Табере на ӟеч куазь ини ӧвӧл. Вот представьте, табере мон попуткаен потӥ первой 4 километра. Кызьы но озьы вуи мон Алнашозь, сэре Можгаозь, сэре Ижозь. Ижын автостанциын сылыса кызьы но озьы монэ вуттӥзы Глазове. И со печатьсэ, пе, учкылэ но: «Не думал, что Удмуртия такая большая», шуэ. Вот. Ну, конечно, попуткаен ке ӧвӧл. И мон отчы вайи вал ӟуч кырӟан, кылъёсыз аслам ӧй вал. Мае кырӟалод, шуо, со туж строго, туж кылъёссэ кылзӥське нырысь. Соку гинэ камераосыз включает. Табере кырӟан кутски но, тазьы ширъяса ик но. Со соку ик паймиз вал ни но. Ну-ка здесь, чё, стой, вот тут стой. Ну-ка, так, ага. Ой, нет, так не пойдёт. Ты чё, во сне написала эту песню? Не, не, слова не мои, слова не мои. О, быстро весеныз басьтӥсько вылысьтым. Ну ладно, не важно, чьи слова, но тут так сделай. Валай, шуисько, не озьы ик кырӟамы. Но будешь петь не так, как все, у меня таких, знаешь, сколько, шуэ. Мне петь так надо. Но всё равно отын кызьы но озьы кырӟан дауртӥ мон сое но. Со эфире ик потӥз вал. Малы ке шуоно, ӧй быгаты кадь мон сое озьы кырӟан.